Miyaosiyat a so kipalad na rkano sa giyangkaya goro niyo, goro tano, ikatlo a pamakinegen tano. Giyoto a miyakapira miyakapira kano oto mapakalangkap a giyangkaya goro tano, da salakaw a rowar ki Abdul Khaliq Jamil, aya mapagosay niyan rktano na antonaa i mapenggolawla sii sa alongan a qiyamah. Falyatafaddal, siyadatuhu. Bismillahirrahmanirrahim. Wa nastaghfiru wa natubu ilayh. Alladhi qala fi kitabihil karim, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad. Wattaqullaha innallaha khabirum bima ta'malun. Salawatullahi wa salamuhu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Rilai ako niyo o ba di khatarotop so pipikir niyo a pkineg niyo rakn sangkaya mababa a masa a ganay ron, waraan a kapamamagay a sadn sa kala a riparadota na kala a pamamagayan ta ko manga taw a makakakailangan rkita. Aya oto a sabap na tiyalowan ako angkoto a wata akn a riyak na si Amiruddin. Na miyatay ago ako makasmbag ka aya miyatago sa ginawa ko na tiyak na aya kiyatarima on a manga wata aya na so bagr akn gowani ko da ako ma-senior na giyanan angkaya masa a kaiilaya iran rakn. Aya pn kagiya tharoon iyan na aya lecturer na si Abu Muhammad ago si Doktor Hasan Nur Alapa. Na aya miyaona na giya kiyapakasangka akn. Aya sabap na o aya pn o ba angkana so ilmo na apiya so lodo kano ko iran na da taw sampay. Ino a tig akn ba aya miyaribat a manga wata akn aya, manga ari akn aya, manga ulama. Sa kiyapda iran rakn sa pda ko rkano a makapnontolan. Aya pn imanto a makaoma ko a minirta sa kawan a ndiwang na palaya dn ulama a piyanganadayoan na aya miyatharo akn na tig ko a makasarakan ta ko Allah ka andamanaya minigolo. Aya pn kagiya miyailay akn angkaya pitibarangan a cellphone, kamera, a o ba di giyanan i plikayan ko. Aya sabap na kamamala ko ko kababaloy akn a manosiya a mahallul khata'i wan nisyan. Darpa a kalipat na go karibat na amay-amay na minisalota na pd ta pn ko di imbandinganan sa social media a ilaman a ari alimoto. Oway. Na ino ka tomatarima ako sa karibatan, katii angkaya manga ari akn, manga wata ko lay a manga ulama, na pakatiyolina iran rkano so karibatan a aya maana niyan na kaaloy akn saya. Giyangkaya bandingan a piyakisangan iran rakn na ba ako dn kiyalibogi. Aya sabap na da a isa na aya maulad ko maulad a pnotoln. Kiyawa akn so manga kitab akn na iyokla ko. Aya miyatampar rakn Na tig akn a tiyandomanaya, magagata. Lomika ako sa internet, na sinearch akn. Na aya rakn pn di kabokla. Oway. Aya miyapikir akn makatorog ako. Miyakatorog ako, alhamdulillah, aya mininawa akn na pagbangan sa lohor. Katii a sii ako niyo miyailay. Giyangkai a pakipanotol iyo rakn na da akn dn likakaa na pirinta akn so miyailay akn sa YouTube a mapnggolawla sa alongan a maori na banda apiya 70 ragon na pphanotoln tano na kapasangan tano ron. Ngkaino, malo ngka man kerangn so tnday a kiyaadna rka o Allah, na priparadoon ka angkanan a kaolawla sa alongan a maori. Na ay kablang, ay kiyathay a ipriparado ngka on, na giyanan i pipikirn angkai a manga ari akn a manga ulama a pakiptharo iran rakn saya. Na malo niyo kon gdagdaa, ay kagaga korona. Oway. Da a isinay a maolad. Katii so satiman ko kitab akn na da ako makatigr na awidan ko. Ka an iran mailay a bnar a so satiman on na inawidan ko. Oway. Na ilay niyo ka asar ka kiyawidan ko. Na ba ako plkata. Balasan o Allah angkai a manga ari ko lay, manga ulama a miyarasay sa giyangkai a multaka iyo. Balasan rkano mambo o Allah a manga ina ami, manga pagari ami a manga dato, so manga wata ami a manga kalombayan, sa da niyo kapakandarainon sangkai a multaka. Giya dn i kapphmangniya tano ron ko Allah sa giyangkai a kiyapakasold a giyangkai a bago a ragon. Na giya dn i kalkai o Allah ko manga poso tano pantag ko aya maana niyan na agama tano a agama Islam. Sa aya oriyan iyan na timotimoon tano o Allah ko sorga iyan sa ibgay niyan rktano so Jannatal Firdausil A'la. Amin, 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 ya Allah. Aya kn di pamimikiran. Ino aya paganda angkai a manga ari ko lay a manga ulama. Aya kiyasabota ko ron na kawan iran amay ka makaoma tano sa hadapan ko Allah. Kalk iran amay ka makaoma tano sa hadapan ko Allah. Mailay iran so salakaw di salakaw. Aya mala na solok siran, pagari iran a plandgn ko naraka jahannam. Na wallahil azim, ka di ta makatigr na makagoraok ta, di ta maraw so pamilya ta, tonganay ta, siringan ta, aya pn o ba ta ina, na aya pn o ba ta ama, na aya pn o ba ta wata a ppranagn sii ko naraka jahannam, na di ta makatigr na makagoraok ta. Na banda giyai sabap a da iran maraw o ba amay ka makaoma tano sa hadapan ko Allah, na aya kapamagilaya tano na kapamagilaya a aya maana niyan na di mapiya. Kapamagilaya a rata a ginawa, ka aya kiyailay ta ko pagari ta na aya maana niyan na ppranagn a plangga potaw. Aya kiyailay ta ko pamilya ta na ppirinsan a aya maana niyan na plangga potaw. Aya kiyailay ta ko pamilya ta na aya maana niyan na pphagiyaon ko apoy ko naraka jahannam. Sana ko margn, ko margn a mapnggolawla. Allah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ilidas tano o Allah sangkaya miyalit. Balasan o Allah angkaya manga goro tano. Balasan kano o Allah sa da niyo kapakatano. Okor a mapiya a kiyalabok iyo angkaya manga goro niyo. Ka so keneg iyo ron na kena o ba niyo keneg ko kapenikiran o manga walay niyan. Aya pat, manga ina ko lay, preparadoen tano angkanan a kaolaola sa alongan a maori. Paganay ron na pagologen tano ko kobor. Antaa i di matao ko kobor, manga ina ko lay? Antaa i da makailay sa kobor, manga wata ko? Kobor anan a piyakalaklak. Kobor anan a maliboteng. Kobor anan a da a ba ngka pagari a ba ka niyan perembaka. Kobor anan a da a ba ngka lokes a ba ka niyan perembaka. Kobor anan a mismo si karoma ngka a di ka niyan ketigran, a di ka niyan pelonsolen. Allah. Allahu Akbar, walillah. Manga oripn o Allah, giyanan i pagampaganay. Da tano pn makaoma sa alongan a maori na aya pagampaganay a kadarpaan ka na so kobor. Aya pagampaganay a kadarpaan ka na so kobor, kobor. Ino katawan iyo? Miyakaisa na so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na dii mamando. Na miyaaloy niyan a giyangkaya katharo a mababa. Wayhaka ya ibnu Adam. Allahu Akbar. Wayhaka ya ibnu Adam. So kon so kobor na di mananalo. Yunadi kulla yawmin. Pphananan o so kobor a aya di niyan ptharoon na ptharoon iyan so mbawataan o Adam. Yunadi kulla yawmin sab'a marrat. Totolaya o Nabi o. Totolaya o Nabi a so kon so kobor na di mananalo. Katii a matatago sa giyangkaya kitab akn na miyabatiya akn. Di mananalo sa makapito. Kagiya ko kapipitaan na pnanalo, na kagiya ko kiporo alongan na pnanalo. Na miyananalo imanto na pnanalo amay, na pnanalo amay. Na aya ko di katawan o antawaa rkano i miyakaneg sa giyangkaya tawatawag o kobor. Allahu Akbar. Apiya so Nabi na da niyan maneg. Ogaid na aya paratiyaya niyo na langowan a Kadnan o Allah na palaya miyakaneg, na aya bo dn makaneg na jinn ago manosiya. Apiya so Nabi na da niyan maneg, na kagiya so Nabi na pphanothol on o Jibril radiyallahu anhu. Na oriyan iyan na piyanothol o Nabi. Na katii a pphag-interpretan tano so pkhagaga tano ron, na o ba kami karibat, na skami ribat. Ibabanay ami ko kaobalay ami a manosiya. Antonaa i katharo iyan? Tig iyan a tahayya al-qubur. Tahayya li quburikum. Riparadowa niyo a tig o kobor so manga kobor iyo. So Nabi, riparadowa niyo a tig o Nabi so manga kobor iyo. Fa innal qubura yunadi kulla yawmin sab'a marrat. Pphananan kano o kobor sa makapito ko oman mapita. Oman mapita. Na taloan ka niyan. O ba ngka na maneg, na pakin'gan ka. O ba ngka da maneg, angkaya talo-talo o kobor. Ya ibnu Adam, irham nafsak qabla an talaqani. Allahu Akbar. Hay mbawataan o Adam, kalimoon ka a ginawa ngka ko da ngka rakn pn. Antonaa i smbag anan? Katawan iyo. Kalimoon ka a ginawa ngka ko da ngka rakn pn. Ilbng. Sa oniyan aya sabotan a ipelebeng tano ko kobor. Aya sembag oway. So na so kobor i mitharo. Kalimoon ka, hay mbawataan o Adam, a ginawa ngka ko da ngka rangkem pen ketemo. Ana bayta dhulma. Allahu Akbar. Antonaa i pitharo iyan? Walay ako a maliboteng. Ba aya di ped sangkaya pakitharo iyan rakn imanto. Walay ako a maliboteng. Pitharo o kobor. Ay nako, igira a miyadan so light, kiyasanaan so cellphone, a pkhakabit o tindorota ka oba malo makaalong so pangilayan o mbala a mata. Ay dapat ka bo ba i ko kobor. Ay dapat ka bo ba i ko kobor. Bayta dhulma. Walay ko na maliboteng. Katharo anan o kobor. Antonaa pen? Ana bayta dud. Walay ako pnaold. Allahu Akbar, walillah. Walay ako pnaold. Da a isa na piyakangingiri a old a pkhailay tano sa masa imanto na baos. Ay dapat ka bo ba i ko, amay ka aya bolayoka ka na baos. Ay dapat ka pagari a, amay ka aya mobile ka na arimaw. Allahu Akbar, walillah. Datar anan. Tiyapsir o manga ulama angkaya dud na langowan kon a masakit i kabot a old na giyanan i pd ka ko kobor. Allahu Akbar. Antonaa pen? Ana baytal ju' wal ats. Kena ba aya matatano raka pnotol a korona. Way, na ino ka ba di bo malkat sii ko manga kitab iyo. Ilay niyo sa internet. Walay ako pen a tig o kobor a kaor ago kawaw. Allahu Akbar. Ay na o giyangkaya masa a katatago tano ko doniya. Na aya ikeda o darodopa a mama a di niyan di ikipagawaan sa andamanaya i kapepakakan o pamilya niyan. Ipelagoy niyan ko aya maana niyan na pimbarang a darpa. Pira ragon di pekaoma si Abidan ka miyagabrod a pantag sa oyagan sa ginawa ka o ba maor so manga wata iyan ago so pamilya. Ay na o. Ay dapat ka bo ba i ko amay ka sii ko kobor. Antonaa i pangenengken a toman ka roo? Antonaa i panginom a toman ka ko kobor? Giyanan i ped a kaolaola ko alongan a maori. Antonaa pen? Ana baytan nadama. Walay ako pen a tig o kobor a kambaongan. Ay na o, kasendit. Aya reka kena imanto bo ba i ko na mbaoman ka den. Imanto bo ba i ko na sendit ka den kapalapen. Aden pen a lamba a kaoyagoyag ka a kanggoraok angka ko Allah. Ya Allah, da ako ngka pen tarimaa, na rilai ako ngka, ya Allah. Rizki ako ngka sa beger, ka an ako makapanambayang. Rizki ako ngka sa tamok, ka an ako makapanadka. Allahu Akbar. Allahu Akbar, walillahil hamd. Manga datar anan. Way. Palapen ka di manalamba. Palapen ka pepakailay ka na pembatian ka ko Qur'an. Palapen ka aya maana niyan na pepakaneg ka na pekineg ka ko manga ulama. Angka kababayai o Allah. Manga oripn o Allah, okor a mapiya a kiyapakambabarat. Na antonaa pn i da tano maaloy? Ana baytad daiq. Walay ako pn a tig o kobor a miyakasimpi-simpit. Ay na o. So kobor na walay a maito. So kobor na walay a masimpit. So kobor na di tano pkadaya. Giyoto i kiyatharo o Nabi, at-tahajjud. Tahayya li quburikum. Piyapiya ingka so kobor ka. Piya ka mamasa ka da ta pn mawapat na tgl ta sa kobor. Ba giyoto i maana nan. Da ta pn mawapat na tgl ta sa kobor. Kna o ba aya maana niyan na giyanan. Aya maana niyan manga pagariya. Na nggalbk ka sa mapiya ka an makapiya so kobor ka. Barangay ka sa mapiya ka an makapiya so kobor ka. Lawangan ka ko walay ngka. Aya walay ngka na tlo ka andana a palaya, tiles. Na baloy angka 20 ka andana so kobor ka. Na aya kabla o walay ngka, oway. Na 10 rnat na baloy angka 100 rnat a kala o kobor ka. Giyanan i maana angkanan a pitharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allahu Akbar. Datar anan. Pd aya, da tano pn aya makaoma sa alongan a maori iyo, ka sii bo aya ko kobor. Sii bo aya ko kobor. Ino na angko ron aya ka, amay na kiyalipatan ko. Na aya dapat iyo. Irham nafsaka qabla an talqani. Hay oripn o Adam, kalimoon ka a ginawa ngka ko da ngka rakn pn. Da ngka rakn pn kilbng. Da ngka rakn pn kilbng. Antonaa i okit? Ta'atillah. Pangonotan ka ko Allah. Sowasoatan ka so Allah. Prasarasay ka sa simba ko Allah. Baloy angka a ginawa ngka a langowan a kaogit-ogit ka na palayagan simba ko Allah. Babay ko. Amay ka tarimaan ka o Allah, na an ka magdam so kapiya o kiyarasay ka. An ka magdam so kapiya o kiyarasay ka. Giyanan. Ba ako miyaribat sa giyangkai a inaloy akn kano fima ma'na al-hadith, na katii a matatago akn sangkaya kitab. Isa on anan. Oriyan oto na al-ba'th wal khuruj min al-qubur. Giya paganay a kolaola sa alongan a maori. Mliyo tano ko kobor tano. Sogoon tano a mliyo tano ko kobor tano, ino oto? Pngokom so Allah. Na pd aya a mapnggolawla ko kobor. Na di sa alongan a maori. Mliyo tano ko kobor tano. Sogoon tano a mliyo tano ko kobor tano, ino oto? Pngokom so Allah. Na pd aya a mapnggolawla ko kobor. Na di ko katawan, ano man i kagaga ko saya langon na manoto. Na ki, sa lay a kayan tano ron. Oriyan anan a timotimo tano sa giyangkoto a ardal mahshar. Maolad a lopa, na mbokaan tano ron o Kadnan tano. Wah. Oriyan iyan na sii ko hawd o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Antonaa i hawd? Isa a inipmaana niyan on saya na giyanan i masa a tlabokan rktano, darpa a tlabokan rktano o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ko taw a miyangongonotan ko Allah, ko taw a miyangongonotan ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na san matatago so paridi o Nabi a sadn sa makainom on na di dn mawaw sa dayon sa dayon. Ay dapat ka. Ino ngka di preparadi angkaya panininomn o Rasulullah, aw makainom ka on na di ka dn mawaw. Ba ngka di kagdam so karasayan sa alongan a maori. Datar anan. Ikatlo, shafa'at ar-Rasul. Sapaatan tano o Nabi sa alongan a maori. Aya pakaiza, babay ko, antaa i sapaat o Nabi? Antaa i ikalimo o Nabi sa taw a piyaratiyaya niyan so Rasulullah, inonotan iyan so sogoan o Nabi, na sapaatn mambo o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-hisabu alal a'mal. So kapag-audit a basa aya bo audit. Ino sarak na kaya tano kalalayaman a audit. Kapamagitonga ko miyapasad ka. Kiprirain ko miyapasad ka. Abdul Khaliq, imanto a alongan a Salasa, kataya so miyapasad ka on, kataya so mapiya on, kataya so marata on. Koman ka ran ko kobor, na giyoto i kapakapmbaoman ka na mbaoman ka dn. Mbaoman ka dn. An ka di makapmbaoman ko kobor. Datar anan. Qira'at al-kitab. Ay na o. Imanto a masa, manga babay ko, manga pagari a. Na aya piyakasigisigi na antaa i manga taw a miyakadiploma. Antaa i manga taw a miyailay a mini-post a sesalay sa mala a, aya maana niyan na diploma. Miyakadoktor, miyaka-CPA, miyaka-attorney. Ay na o, manga pagari a. Ino manga da kiyasanaan anan karon tano. Aya smbag na da a lawan iyan. Da a lawan iyan, manga pagari a. Andawagan sa diploma amay ka idawag so aya maana niyan na kitab a miyapasad ka, na sadn sa taw aya mikawa iyan on na so diwang o lima niyan na ba ka bo Arab. Sadn sa taw a aya mikawa iyan on na so kawanan o lima niyan. Giyanan so katharo o Allah, "Wa amma man utiya kitabahu biyaminihi fayaqra'u." Ho, uqra'u kitabiyah. Ba ko kalibat a sakn a ribat. Malalis. Ilay niyo man a riyan tig iyan. Hay manga molayoka a makolay, inakolay, madakl a taw. Aya minikawa akn ko kitab akn na so kawanan o lima ko. Ay dapat ka. Amay ka aya mikawa ka ko aya maana niyan na kitab ka na so diwang o lima ngka a piyakayaya a mimbowat so teacher board na da ka on, na aya pn o ba aya kailaya ko amal ka sa alongan a maori. Pagari a. Ikiya ka si ama ka, ikiya ka si ina ka. Aya pn amay ka sii tano sa alongan a maori. Pmbagibagiin so miyapasad na antonaa i rk ka. Antonaa i miyapasad ka babay ko. Antonaa i aya maana niyan na degree ngka pagari a. Datar anan. Kailangan anan a makaoma tano sa hadapan ko Allah na aya kiyarisiba tano ko aya maana niyan na manga kitab tano na so kawanan o manga lima tano. Ipphangandg tano anan. Sa sobra sa kipphangandg tano ron. Way, sa kiyailaya sa miyaka-board sa exam si wata ka. Manga oripn o Allah, doon anan. Tanto a madakl. Oway. Oriyan anan na mokit tano ko siratal mustaqim. Tanto a madakl. Antonaa i kataya niyo sangka siratal mustaqim? Magarang dn so pdang, so brown, so blade. Magarang dn so blade, so brown, so siratal mustaqim. Allahu Akbar. Wah. Di anan kalpas ka pd anan sangkaya pakiptharoa o rakn. Siratal mustaqim. Amay a tig iyan manai, kaiga poon o manga taw so mbala a ai iran na mapotol on so aya maana niyan na panintilan o mbala a ai. Na igak so aya maana niyan na bobono o marisa so bobo niyan. Na marpd on so aya maana niyan na manga bobo iran. Na igak siran on so mbala a lima iran na mapotol on so mbala a lima. Na igak siran on so aya maana niyan na rarb iran na maopak na dowa bngko naraka jahannam. Allah. Allah. Aina anta ya akhi, anda ka matatago? Ino ko lay anda ka matatago sa taw a mirasarasay ko doniya, na aya kapakaokit iyan sangkanan a siratal mustaqim na datar o kilat a kagaan iyan. Sii sanon sa sindaw a kiyokit iyan sangkanan a siratal mustaqim. Allahu Akbar walillahil hamd. Ska. Antonaa i pnggomaan ka? Antonaa i solo ka? Antonaa i pagokit ka on? Ay na o, di khasanaan so Fortuner. Oway. Oway. Di khasanaan so aya maana niyan na kala i kadato. Ati iyan na, o, awidi ako niyo, na ripagn ako niyo. Aya dn a sanai ngka na sa galbk ka a mapiya. Aya ngka on okitn. Aya ngka on okitn. Tomogalin tano. Sa alongan a maori na matatago on so timbangan. Antonaa pn angkai a timbangan? Ala. Timbang so amal. Mapiya, marata. Sa taw a iniramig iyan ko marata, prilai kami. A ba ko kaogopi. Datar anan. Ay na o manga babay ko. Igira na adn a taw a di niyan sasanaan so maito na mala i kipantag ko Allah. Di niyan sasanaan so satiman a tasbih na mala i kipantag ko Allah. Di niyan sasanaan so salad a pirak a inilog iyan ko aya maana niyan na logi sa masjid na mala i kipantag ko Allah. Na skano na ba na bali niyan kano? Antonaa i bali anan? Datar anan a. Wah. Aya maana ilay ko ron ari manga goro na malbod so kapakasorga. Pnggalbk a otang. Ba niyo kabaya ka tero ko rkano. Ba niyo bo tero aw. Amin, amin. Sakataw a ulama, a. Sakataw a ulama. Tig iyan a, o kabaya aka a makasold ka ko sorga, baloy angka so 24 ka oras a 24 a logi. Logi. Antonaa i maana ini? Maoma so alaw na sa kagabi na pgrot ka sa kolog ka ko logi ka. Apiya antonaa on na? Wah, katharo a mapiya, kapanadka, langowan a mapiya a amal, na pgologan ka on, pgologan ka on. Wah. Maoma so alas 2, na gonsiin ka. Na pakawitn ka sa alongan a maori. Ya. Na poon ka pman ko alas 2. Poon ka pman sa ikadowa logi. Batiya ka sa Qur'an, tasbih ka on, sadka ka on sa apiya salat. Sii ka pn ko wata ka, ka di gida. Aya pn o sii kami nililip ko ustad. A miyakagiraw, "Ajarakallahu fima a'tait, wa barakallahu fima abqait." Datar anan. So Allah na ba totoroga. Datar anan. Na, ay dapat ka o amay ka aya inolog ka on na baos. Na makaoma ka sa hadapan ko Allah, na lkaan, na mbabantok. Anan aya on kaniyan. Rilaan tano o Allah. Abaya-abaya na aya, sakataw a ulama. Miyabatiya ko kitab akn. Wa tig iyan o kabaya ka, na okiting ka angkaya ptharoon ko rka. Baloy angka 24, oway, a logi, na ppglogin ka, ppglogin ka, ppglogin ka. Na pananggilai niyan ba na malogi ka on a di mapiya. Giyanan. Iniintirat tano ron anan. Na ilay niyo man. Miyakaito-ito angkaya ptharoon akn rkano a matatago sangkaya kitab akn. Kagiya ko na makaoma sa hadapan ko Allah, na piyakamamsa, level. Tinimbang so amal iyan, na da makiling ko mapiya, na da makiling ko marata. Na kiyasanaan iyan a kanarakaan iyan a kananayawan iyan on. Wah. No manayaw so malaikatur rahma, ka o kakiling ko mapiya na indolog iyan ko sorga. Na no manayaw so malaikatul adhab, ka o kakiling ko marata na indolog iyan ko aya maana niyan na naraka jahannam. Na level. Isa ko a tig iyan ko maito ako na di ka torogn o di ako toroga. Di ka kn o di ako makakan sa kapkhababayai ngka rakn. Miyangangalin ki ama iyan, na miyangangalin ki ina iyan. Somiyong ko manga wata iyan, manga wata ko lay. Inikarasay akn skano na aya bo a angin akn rkano na sasatiman a mapiya na batogn iyo ko timbangan akn. Allahu Akbar. Oto na miyakolawla. Somimbag so ama na tig iyan a, wata ko lay, ay dapat ka amay ka aya bo. Oway, a di akn kiyapas ko amal akn na satiman a mapiya na ba ako rka dn bgan. Yawma yafirrul mar'u li akhihi. Mapnggolawla nan sa alongan a maori. Pthatalikodan, da ama, da ina, da karoma. Pthatalikodan sa satiman a mapiya. Miyakalagn rka. Na antonaa i miyanggolawla? Miyangangaloy. Da ina, da karoma, da bolayoka. Ay, miyatampar ka borok. Kiyasanaan a kanaraka niyan. Kna, ino i manggolawla? Piyanothol o Nabi, ino i mapnggolawla? Na pmbaloyin o Allah a ndaowan. Miyakaoma a bolayoka iyan na somasagad. Tig iyan a pagari, antonaa ka aya di langit na aya rka miidg. Tig iyan a, ilay man a riya, tig iyan, pagari, angkaya amal akn. Tig iyan a, oway, ogaid na bo, tig iyan, di ako isold ko sorga. Na sakn a, tig iyan, a sasatiman ako i amal. Na di akn a, tig iyan, khasanaan i ba ko, tig iyan, isold ko sorga, na ba ko rka dn bgan. Na tmtmtm so mama. Da ko, tig iyan, bgi i ina, da ko bgi i ama. So manga wata akn, so manga bolayoka akn. Isa na kaya mama. Oway. Ino oto masala? Giyangkaya totol na sii ini piyanotol ko kala i kipantag o kapamamagay. Ilay man aya. Na antonaa i resulta? Tig iyan a di ako rin makaparatiyaya, di akn mailay, mibato ko. Ana tig iyan a oway. Katii so miyapasad akn na da a salakaw ron a mapiya, kowa ngka. Na di bato iyan. Miyailay a miyakiling so amal iyan ko mapiya, kinowa o manga malaikatur rahman a inidolog iran ko sorga. Kay makaoma ko sorga, tig o manga taw ko sorga a, hay manga malaikat, antonaa i minisold angkaya mama ko sorga? Ino ka kami di pnotola? Tig o manga malaikat a di mi katawan. Tig iyan a, pagapas ka kon ko Kadnan ka na isaan ka on a. Na iniisa o manga malaikat ko Allah, tig o Allah, kowaa niyo angkanan a mama ka aya tano isaan. Ba oto di katawi o Allah? Na kagiya pmbaloyin o Allah a toma. Kay makaoma so mama na tig iyan a, ba bnar, oway, a living so amal ka na antonaa i minisold ka ko sorga? Piyanotol iyan angkoto a miyanggolawla. Da ama, da ina, da karoma, da wata. Rowar sa sasakataw a somasagad. Ana piyakaosa. Da a isim a mala i kipantag so kapamamagay. Ilay niyo man oto. Antonaa i miyanggolawla? Na tig iyan a ba bnar a giyangkaya so miyagad a mama na inibgay niyan rka so amal iyan. Tig iyan a oway. Tig iyan a kowaa niyo kon angkoto a mama ka aya tano ko manisiya na. Kay makaoma so mama na tig iyan a ba bnar a so satiman a amal ka a mapiya a da a rowarowa ron na inisd ka ngka ki bolayoka ka. Tig iyan a oway, Kadnan ko, di ako bo kisold ko sorga. Di ako bo, tig iyan, kisold ko sorga. Katawan iyo antonaa i pitharo o Allah, imsik yada akhik. Kapti ngka, kawaan ka so lima i pagari ngka. Ghafartu laka wa ghafartu lahu, wadkhulal jannata ma'ah. Kawaan ka, tig iyan, so lima i pagari ngka. Na kay makawa iyan, na tig iyan a rinilaan ko ska, na rinilaan ko skaniyan mambo, na sold kano a dowa ko sorga. Allahu Akbar. Allahu Akbar, walillahil hamd. Na ilay niyo man aya. Da mustahil. Wala, igira Manila. Apiya man datar o bora-bora. Oway, a ig a dosa ngka, na amay ka inirila ka o Allah na da ba on a. Kaya, kayanan o Allah. Gagagan iyan anan. Na giyanan. Ino oman i isa, na tatadmi niyan a ginawa niyan, ago so alongan a maori, ka o ba kalimoon o Allah. Na maloy ako ron sa satiman. Kagiya ko salakaw aya titolak, na ba niyan sopak. Pero datar iyan. Lady. Kagiya ko lomanayaw angkaya mama. Kataya saya, ilaya niyo sangkai a kitab akn o ba niyo kalka. Ana lomanayaw. Oway, anda kakiling i amal iyan. Kagiya matid na lomanayaw na di mangangarapan, di mangangarapan. Da matay na gomaolog a poyo, poyo a. Ba di kataw o manga, kataw iyan a manga wata na boko lagi, poyo. Oway, poyo. Miyaolog na sii kiyatatangkai ko amal iyan a mapiya. Amal iyan a mapiya. Abay-abay na, di na tito, kataya sa. Kay miyaolog, ana miyapiya-piya a kiyapakapndotimbangan o amal iyan a mapiya. Kagiya ka anan kaya poyo na aya matatago na saakop a lopa. Saakop a lopa. Iniiza angkaya lopa. Oway. Antonaa angkaya lopa? Na mitharo so lopa. Giya tig iyan angkaya mama na plalakaw na siyagodan iyan a tig iyan a iplbng a Muslim. Na komiyapt sa pala na iniitog iyan ko aya maana niyan na kobor, na sakn a tig o lopa a giyangkoto a saakop a miniyogop iyan a initambong ko kobor. Ilaya niyo man, aya katawi niyo ron na da a ba niyan kipantag, da a ba niyan lalan, na miyakalala sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Ay dapat ka, antonaa i papnggalbk ka sobra on? Ay dapat ka o makapamamagay ka sa tbo. Ay dapat ka o miyakadawag ka sa aya maana niyan na isa ka baso a kapi ko salakaw di, salakaw. Datar anan. Abay-abay na ko doniya a pmbaloyin o Allah, andawan, ka kagiya so manga taw na mala i nanga. Na an iyan masakripisyo a giyangkoto a babay aya. Miyakasold ko sorga. Na balaan tano. Antonaa i bala iyan? Salakaw pn a totol a, di ko matas ako i katharo, ba di katawi a manga taw aya. Oway, ino ko iran piyakatharo mi sa sangkai a kagabi. Ba kano bobokla, ha? Tharo ako alongan a Salasa, na kapakapasad akn a Salasa. Oway, samanaya pito gawitan. Datar iyan. Level so amal iyan. Level so amal iyan. Antonaa i miyanggolawla? Kagiya ko matay o manayaw, anda kakiling so amal iyan? Miyaolog a di mlalayolayog a sardita, karatas, na domiyapo, na sii domiyapo ko amal iyan a marata. Manga wata ko lay tano dn iron aya ka. O babar kano ba na imatoon. Kay domapo ko amal iyan a marata. Na likat na biyatiya na aya misosorat on na kalimat uff. Uff. Wa qul lahuma, fala taqul lahuma uffin, wa qul lahuma qawlan karima. Kataya manga ariyak niya manga ulama. Kalimat uff. Giyangkoto a kalimat uff na katharo a kaongkir ko mbala a loks. Allahu Akbar. Katharo a datar o di mapiya a katharo ka ko mbala a loks. Aya datar iyan na, sigo ka o ina. Okay, ko anak mo, eh. Na giyoto ang tagiya, eh. Na giyoto na uff. Aya pn o katharo a masakit. Ay na o manga ari ko lay. Piyapiya ingka so mbala a loks ka. O di ngka mapakasold a ginawa ngka ko kaoyagoyag i ama ka ago si ina ka ko sorga, na di ko katawan i kapakasold ka ko sorga. Katii so dalil a inalitan. Kay mibato ko amal iyan, na kiyatatangkaan a kinidologn. O aya maana niyan na manga malaikatul adhab ko naraka jahannam. Ino oto a kalimat uff, aya misorat. Kay makaoma ko naraka. Kiyawa iyan so Kadnan iyan. Ya Rabb. Ya Rabb. Ba ba tig iyan di mapakay a siya tig iyan, si ama na di pkasold ko sorga ka naraka. Sakn mambo tig iyan, di ako pkasold ko sorga ka naraka ako. Ba di mapakay a so amal akn na mapiya. Na sambiin ka ko miyanggalbk akn a di mapiya. O mbala a loks akn. Aya maana niyan na, oway, mbalas. So amal akn na mapiya a di ako pkasold ko sorga. Na di mambo tig iyan pkasold a tig iyan si ama ko sorga. Na bgan ka on o ba na miyanggalbk akn a mapiya. Pangni anan o wata ko Kadnan iyan. Allahu Akbar. Inalgan ko na kala so Kadnan a tig o kitab. Fadahikallahu azza wa jalla. Na aya miyatampar on na ay na o, so wata, aya niyan kiyatadmi ko mbala a loks iyan. Antonaa i resulta? Udkhulal jannata bisalamin, a tig o Kadnan. Rinilaan akn skano a dowa. Na sold kano ko sorga. Allahu Akbar, walillah. Kay na o manga wata ko lay. Piyapiya ini so mbala a loks iyo. Piyapiya ini so mbala a loks iyo. Palapngkaan a ina a kalok sa pkadigilan ka. Palapngkaan a ama a kalok sa pkadigilan ka. Ino dn so taw a di pkatalo a ama. Ino dn so wata a di pkatalo a ina. Ay na o anak, kababayaan iyan na da a ba niyan on kapphanooni. Manga oripn o Allah, isa na pd a inisompat o Allah ko manga wajib so kapiyapiyai ko mbala a loks. Aya masikaw ron sangkaya masa na aya kiyailaya on. Da a ptharoon akn nago da a pntagan ko ron. Na aya kadaklan na piyagmid iyan si ina iyan. Na inombalan iyan a bowis i ama iyan. Masakit. Rilaan tano o Allah. Kagiya miyakakowa sa pawir, miyakakowa sa tamok. Ina, o ba ka tinasaid na, awid ingka rakn so toga ko manga wata o. Ina, itinda ka bo a tig iyan si bapa na o, oman ingka dn ka o. Pagaot na ko i maidir ka pnggaisan o kami. Ina o. Miyakagiraw si ina iyan a, okay, da man a gasol tano. Miyakagiraw a, anda oto si bapa? Bapa iyan. Tharoa ngka a tig iyan i okay. Ino oto? Ay na o, da ko na gasol tano na katii so 1,001, na katii so 500 na sokayn ka sa city limit. Antaa i ini diyan, na antaa i bo iniyan. Ay na o, da a bali anan o makaisaisa manggolawla, ka kakapiyaan sa wata. Ay dapat ka a ba ikatnday a kaoyagoyag iyan. Na inombalan iyan si ina iyan a aya niyan mid. Na inombalan iyan si ama iyan a aya niyan boy. Manga ari a rilaan tano o Allah. Datar anan. Na giyoto. Miyailay a tanda so kaongkir sa mbala a loks a pd ko manga ala a dosa. Tomogalin tano ka di tano mada sa giyangkaya di tano di tharoon. Oriyan oto na pakasold ngka ko sold ngka. O sorga ka na katii so Jannatal Firdausil A'la. O naraka ka na katii so naraka Jahannam. Ititilagad rka o Kadnan ka. Giyanan. Na aya miyapikir akn na antonaa i kapreparadi tano sa giyangkaya pipikirn tano a pphanotoln tano ko khaga tano. Katii so miyangabobati akn a manga ito, di akn rkano ndilonganan. Di akn rkano ndilonganan. So Umar ibn al-Khattab, miyakaisa na di niyan pitharo na tig iyan a kuntu jalisan ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Miyakaisa, tig iyan, a moontod ka miyagoon so Nabi. Faja'a rajulun minal ansar. Miyakaoma a tig iyan a sakataw a mama a pd ko manga Ansar. Fasallama alan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na siyalam iyan so Nabi. Faqal, sa aya pitharo iyan, "Ya Rasulullah, ayyul mu'mini afdal?" Antawaa, tig iyan, ko manga mu'min i pinakamakalbi kiran? Palaya tano dn mu'min, mu'min kano, mu'min ako. Palaya tano dn mu'min, ogaid na adn a maona rktano. Adn a maona rktano. Adn a pangkatan a katatago. Giyanan i iniiza o Ansar ko Nabi. Antonaa i inismbag o Nabi sallallahu alaihi wasallam? Aya inismbag o Nabi sallallahu alaihi wasallam na tig iyan, "Ahsanukum khuluqa." Sadn sa miyatoon rkano a miyakapiyapiya i parangay na giyanan i mapiya ko mu'min. Aya maana niyan na mu'min ka, na mu'min ako, na o mapiya ka i parangay na maona ka a di sakn. Wah, datar anan. Ilay angka babay ko, pagariya, a ginawa ngka, ibaloy tangka ko manga bolayoka ka. Taksn ka a ginawa ngka ko manga bolayoka ka ko parangay, o mapiya ka kiran i parangay na maona ka kiran. Na o marata ka kiran i adat na ron so Allahu a'lam. Wai. Ino manga da i pkasabar ka? Ino manga da i pkatigr ka? Ino manga da i, ino manga da i? Datar anan. Wai. Miyakaito bo a katharo. Katigr ka. Ay na o manga datar anan. Kapantang katigr ka manga datar anan. Na giyanan, manga paparangay anan a manga pipiya. Kapamamagay. Kandadawaga, kapakimbobolayoka. Wai, kapakisilingsilingan. Ha? Ndadatar anan. Na, ilay angka on a ginawa ngka, anda ka on matatago. Antawaa ka di ka khapasan. Inonta bo 5. Di na lang kado. Na, manga oripn o Allah. Giyanan i inismbag o Nabi ko mama a Ansar. Mitharo pman so mama. Tig iyan a, "Fa ayyul mu'mini akyas?" Tig o mama ko Nabi. Tig iyan a, "Ya Rasulullah, antaa pman ko manga mu'min i malantas kiran i akal?" Kala. Palaya tano man mu'min na adn a malantas rktano i akal. Matao mamimikiran. Pphagosarn iyan so akal iyan a tig tano. Waisan. Mapiya na basa, basa a bago. Antaa i waisan ko manga mu'min? Na aya pman a inismbag o Nabi, na tig iyan a, "Aktharuhum lil mawti dhikra." Allahu Akbar. Sa taw a miyatoon kiran a mala a katatadm iran ko kapatay. Allahu Akbar. Allahu Akbar, walillahil hamd. Sadn babay ko sa taw a mala a kapipikiran iyan ko kawapat, na giyanan a tig o Nabi i malantas kiran i akal. Sii ko salongan makapira ngka mapikir so kawapat? Dagno? Ba da dagno? Wai. Makapira ngka mapagitong so laba ngka, ana pirmi? Wai. Manga datar anan. Wai. Anda ko pman aya so salingkit kay. Oras, ready ako ka. Wai. Ay na o. Da dn a rk on o kawapat. Da dn a tadmtadm iyan ko kawapat. Giyanan a tig o Rasulullah. Wa ahsanuhum lima ba'dahu isti'dadan. Sa tig o Nabi, sa taw a matoon kiran a pipiyapiyaan iran, pririparan iran so oriyan anan, giyanan so kawapat. Sadn sa taw a pririparan iyan so kawapat, na giyanan i tig o Nabi a pinakamalantas kiran i akal, pinakawaisan. Na di rin tharoon i giya na di preparado, mikarangit anan ko niyan. Na, isii ngka ginawa ngka. Ay kala sa manaya a riparado akn ko kawapat. Ay kala sa manaya. Imanto so miyolit so bago a ragon. Manga ina ko ay, New Year. Sa giyangkaya aya maana niyan na bago a ragon. Antonaa i rk o agama, adn a manga taw a miyakapiya a ginawa niyan, ka tig iyan a miniyandog pn so omor akn. Adn mambo a manga taw a imanto na romrngkg. Antonaa i sabap? Aya niyan pikir iyan, o aya lamba a omor iyan na saragon na miyada on so isa. Aya bo lamba na saragon. Miyada on so saragon. Ay na. Manga ari a, manga babay ko, ino katawan iyo di imanggolawla. Oman mapita na kalbatan so omor ka. Oman ka koman na kalbatan so pangnngkn ka. Oman ka lomakad na makaobay ka ko kobor. Oman ka lomakad na makaobay ka ko kobor. Na pphagamagen, pphagamagen. Anda i kapagologar ka ko kobor, datar anan. Magaan ako dn isa ka oras na da ako pn makapoon. Di ka ustad, da ako pn makapoon, pipir na mater na. Yan. Ilay niyo man so Salman Al-Farisi. Di akn i katawan o miyandiyo na aya katharo iyan. So Salman Al-Farisi, adn a katharo iyan a kiyababayaan akn, sinirok sakn. Aya katharo iyan na tig iyan a, "Ma min yawmin illa wa malakul mawti yunadi." Da a tig iyan a gawii a o ba di so malakal mawt na ptlo. Ptlo. Di mananalo so malakal mawt. Pakin'gan iyo ko antonaa i totoo o malakal mawt a. O ba mapiya na mapiya, o ba di marata na di nga pakin'ga. Aya totoo o malakal mawt na tig iyan a, "Ya ahlad dunya." Hay taw o doniya, pd ka on. Hay manga taw ko doniya, tharoa ngka o malakal mawt. Hay manga taw ko doniya, nggagaan kano. Nggagaan kano a tig iyan. Wa, antonaa ko takanggaga? Nggagaan kano. Li'anna al-qubura mahbu-, li'anna ahlal qubura mahbus. Sabap a tig iyan sa so manga taw ko kobor na makakalaboso. Di pkaliyo. Na aya nanayawn iran na skano. Ori ka. Taman sa di tano palaya matay na di pkaliyo si ama aka, ina aka, pagaring kami on a ko kobor. Makakalaboso. Nanayawn tano iran manaya. Ka kagiya da pn kita doniya. Di tano pkaliyo ko kobor tano ka da tano langon mamatay. Da maadn a giyangkoto a tig tano a kasogoan tano ko kobor tano a mliyo tano. Taman sa di tano langon matay. Na giyanan, pphannalo so kobor. Malakal mawt. Ka o langon tano matay, na pkatindg so yawmal qiyamah. Na pkapoon tano ko manga kobor tano. Na pd iran mapnggolawla sa alongan a mawri. Na antonaa i pitharo iyan? Ya ahlad dunya, ajjilu, ajjilu. O, gaga kano, pamakot kano dn. Aya maana, sold kano dn ko kobor. Anak tiya kano masaya. Sktano a palagoyan tano a ptharoa tano iyan. Wa. O, sold kano dn a tig iyan ko kobor. Li'anna ahlal qubur. Kagiya kon so manga taw ko kobor, mahbusuna min ajalikum. Na makakalaboso siran, ka nanayawn kano iran. Nanayawn iran so ajal iyo. Matay kano na giyoto. So, pakalim tano o Allah ko manga kobor. Na antonaa i pitharo iyan? Utruku ma jama'tum. Ganati niyo so grupo niyo. Awai niyo si karoma niyo. Awai niyo so manga wata iyo. Lagid anan man i pitharo ko malakal mawt. Ba di bnar? Ay na o manga pagari a, pira-pira i ama pphmslan i karoma niyan. Ba mapayapaya i wata iyan. Ino oto Malikal Mawt, dala ka imodas ki wata iyan, dala ka imodas ki karoma niyan a di mamsl. Allahu Akbar. Datar na. Miyaona. Miyaona ki manga pagari. Giyanan. Kharibu. Taplak niyo na tig iyan man so manga walay niyo. Totongan iyo so manga walay niyo, ka da ba niyan balik. Oto na i maana nan. Pkiawaan iyan rkano so walay niyo. Ino ba di, kna ba sa bagian a walay akn na pito kandn na baya ko ron koma. Aya ko manga rona mo ta pitero akn a giya kobor. Giyoto. Kharibu ma banaytum. Gba niyo. Taplak niyo na tig iyan so pimbabalay niyo. Wa waylun liman in adraktumul maut. Da a isn a marata margn amay ka magdam iyo so kapatay. Da a isn a margn amay ka magdam iyo so sakaratal maut. Da a isn iyan a margn amay ka magdam iyo so sakaratal maut. Wa, ay na o, pangnin ta ko Allah a di tano kaokitan. Oway. Aya kaptarimaa rktano o Allah na mapiya a kagdamatan ko sakaratal maut. Miyabatiya akn a sii ko aya maana niyan na kabangkita sa doniya a aya bo lamba na so Malikal Maut na pakitalowan o Allah. Na tig iyan a antaa i da ngka kakowa i sa niyawa? Tig iyan a la. Alay. Tig o Allah adn. Tig o Malakal Maut a da. Tig o Allah adn. Tig o Malakal Maut a da. Tig o Malakal Maut a antawaa? Tig iyan a ska. Antonaa i resulta? Kagiya ko pakitintiman on o Allah so sakaratal maut na miyakatawag, na miyakaplalis sa aya miyatharo iyan na ina o babo, giya i katawi ko sa kalipds o sakaratal maut na di akn dn karawan komowa sa niyawa so kipno. O adn pn a tig o Malikal Maut a lamba a baraniyawa sa giyangkoto a kiyapakaplalis akn na aya dn a ikawapat iyan na giya kiyalk iyan sa kiyapakaplalis akn. Allahu Akbar. Masakit aya o. Manga ina ko layo, masakit o. Na ino ka ba tano makalibd. Bolong aya, bolong. Sakiyan gani sa nakatero. Ba na pagilay sa oras a. Ba na manga da ko mamasok ito, boy. Zayyantumun dar. Tawataw aya o Malikal Maut. Ay na Allah, tig iyan, pimbontalan iyo so manga walay niyo. Ala. Pimbontalan iyo so manga walay niyo. Palaya tiles. Manga force button. Ba di bnar? Pimbontalan iyo so manga walay niyo. Wa nasaytumul qubur. Piyakalipatan iyo a tig iyan man a so qubur. Allahu Akbar. Piyakalipatan iyo so qubur a tig iyan man a. Udhkurul qabr. Tatanodi iyo a tig iyan man a so qubur. Na. Wa wahshiyatih. Tatanodi iyo so qubur. O kababaloy niyan a piyakalklk. Kababaloy niyan a piyakasemsem. Na imanto na Allahu a'lam. Ino manga di so manga taw a tatanodan iran so btad o qubur, iran na ptharoon akn. Na di ako ron di mamimili o antonaa on i, oway. Di sombata on. Na. Manga oripn o Allah. Sakataw a ulama. Sakataw a ulama. Ppanginsoyaan iyan a ginawa niyan. Antonaa i kapanginsoy? Ha? Oway. Ppanginsoyaan iyan a ginawa niyan. Aya ptharoon a panginsoyaan iyan a ginawa niyan na di isndit. Pnditan iyan a ginawa niyan. Aya ngaran angkaya shaykh na so, ilay na, Yazid Ar-Rakasi. Yazid Ar-Rakasi. Saya pn matatago sa kitab akn. Antonaa i katharo iyan? Wayhaka ya Zaid. Wayhaka ya Zaid. Opama ka keparo na pmanintak na, miyakaratarata ka, hay Yazid, Yazid. Isa kitab a kiyatharoa ngka ron na Zaid. Na Sina, aya ngaran iyan Sina, Yazid. Lagid oto. Ay, portana na Zaid. Wayhaka ya Yazid. Miyakaratarata ka, hay Yazid. Antonaa i pitharo iyan? Man dha yusalli anka ba'dal maut? Madha yusalli anka ba'dal maut? Antaa i pnambayang a rk ka ko oriyan o kapatay ngka? A babay ko, inengka, ino manga da i amay ka tarimaan ta o Allah, anak ketoon a ama, ina, wata, pagari, karoma, pnambayang a rk ta. Miyakailay ako sa miyangalangkalang dakol. Oway. Apiya sirak mismo. Ati di ako pakatarotop sa rk akn. Na aya pn ba ko ipnambayang si karoma ko. Kapasang iyan dn. Kaya sumag na kapasang iyan dn. Panamanamar ka dn. Sambayang, o da rka pkasambayang i. Ay, di na sambayang i rka na da. Bye bye. Masalam. Da pnambayang a rkaya ina, rkaya karoma, rkaya wata. Da, paratiyaya ko niyo. Ati di ka di mlpalpas sambayang na aya pn ba. Gila si kasagay sa na tig iyan na amay dn. Oway, taman sa miyada so wakto na babay. Oway. Kapipikiran iyan na 70 ragon na bo ptay. Manga oripn o Allah. Giyanan. Ino manga di katawan iyo. Adn a kitab kna ba dn basi. Pmbtiyaan akn angkaya kasambayang, goro mato na ngaya totol. Ana, kiyababayaan ko. Giyangkaya totol na, miyakaisa ko na so kon so Nabi na miyaoma a mangoda. Tig iyan a, "Ya Rasulullah, ana inisong akn rka." Di iningilan o Nabi angkaya mangoda na pnggorok. Mikisigisa lo iyan. Tig o Nabi a, "Ya shab, ma bika ya shab?" Ino ka nan? Tig iyan a miyatay si ama. Na da tig iyan a ba on pkasambayang. Da tig iyan a ba on pkarigo. Da tig iyan a ba on pkakapar. Di iningilan o Rasulullah so Abu Bakr Siddiq, go so Umar bin Al-Khattab, mitondotondog siran. Kagiya ko saap siran ka sambayangan iran. Aya dn kiyagiraw o Nabi a Allahu Akbar. Antonaa i miyanggolawla? Taharrakal mayta. Miyakaog so miyatay. So kiyakaog o miyatay, inibaba o Nabi a lima niyan. O sakn i smbag na dowa. Antonaa nga dowa? Paganay ron miyaoyag so miyatay. Di ba ngka sambayang a miyaoyag? Ay, ikadowa na antonaa i katawi niyo ron? Miyanaitan. Correct. Oway, dowa. Miyanaitan, miyaoyag. Da makatigr so Abu Bakr Siddiq. A tig o kitab. Inaramay niyan, bikariyan. Oway. Kay ma bkariyan na miyakabokot na miyanog. Na miyakapanik na maawid sa barontay. Oway. Maawid sa barontay. Kagiya makapanik na bikariyan. Na miyailay o madakl a taw a mbabantok a old. Mbabantok a old. Aya niyan on i mbasaln sangkaya barontay na mitharo so old, "Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah." Miyakaginaw so Aba Bakr a, "Man anta? Antawaa ka?" Tig o old, "Ana hayya." Oyagoyag ako. Na tig iyan a ino ngka ini a lilibdi angkaya oripn o Allah? Tig iyan a tlo. Tlo. Adi, paganay pitharo iyan. Tig iyan a ana hayya. Oway. Ya Aba Bakr, lan taqtulani, di ako ngka tig iyan bonoa. Oway. Ana ma'mura, sakn a tig iyan a sosogoon ako. Tig o Aba Bakr, man ya'muruka? Antaa i somosogo rka? Tig iyan a Allah. Tig iyan a antonaa i sosogo iyan rka? Tig iyan a tlo. Tig iyan a antonaa a tlo? Tig iyan a rajulun tarikus salah. Mama a di pnambayang. Mama a di pnambayang. Pangni ta kna ba ska? Amin. Mapiya na kaya makasambayang. Na, di ka na, maka, kumakusok. An makakusok. Na, mama tig iyan a, oway, di pnambayang. Tig iyan a antonaa i kadowa? Na tig iyan a aya ikadowa na mama a di pndiyakat. Giyanan so mala i nafsu ko tamok iyan a. Na nayawan iyan a amay ka totong o Allah i pirisan sangkaya likod iyan. So manga samok na pndiyakat iyan mambo. Pndiyakat iyan. Na, tig o Abu Bakar a antonaa i ikatlo? Tig iyan a mama a di mababaya makin'g sa katharo a ulama. Tiningges. Mama a di mababaya makin'g sa ulama. Oway. Ba niyo pipikir i ba kano di pd a? Oway. Basta maaloy so mama na pd on so babay. Na pd on so manga wata. Oway, babay mama, kaoto di tipre, babay mama. Na kay, pitharo iyan, di ba sadar na mama. Giyanan. Aya maana ini, giyanan so kay importante o kapanambayang. Malo akong gagayan, kapagbangan. Ikatlo a di ipangin, ikadowa a di ipangin so iyo mama. Yazid, sa ginawa niyan na tig iyan a, "Man dha yasumu anka ba'dal maut?" Antaa a tig iyan i pmowasa rka ko oriyan o kawapat ka? Ilay na, kami ko na miyaribat ako. Agiyoto. Tig iyan a, antaa i pmowasa rka ko oriyan o kawapat ka? Na datar iyan mambo. Oway. Margn so kapamowasa, di so kapanambayang, ati da pnambayang, na ati kapowasa. Ati di pakatipos na. Kay igira lominiyo ka na pginom ka sa ig. Ado na tig iyan a kay di gatig sa sigo ka na minelpon. Makaliro na di mlobalobay. Ado taran na, oway. Ay na o, pananggilaan tano anan. Pamowasa ka dn. Magaan so powasa, ibolan-bolan, ibolan. Powasa tano. Palap na da ka pn mawapat. Pangni tano sampay tano. Kala mapiya ino. Na. Ikatlo. Tig iyan a, "Man dha yataradda anka rabbaka ba'dal maut?" Antaa i taw a psoatn iyan so Allah ko oriyan o kawapat ka? Miyatay ka. Ba adn a tig iyan a, sambayang ako sa sunnat ka rk i polan a miyatay. Sa manadka ko ka rk i ama. Oway, ba adn a pkhasalakan a, Imam, panay kano ki Bilal. Oway. Kini oto, tig iyan a pithotagin pang si bapa, ay naw. Kararagnan. Oway, na pamangnin iyo rakn ami ka manga kangano. Oway, na tomiyalikod na, bgiyan iyo angkaya dowa, tig iyan, di ko akn sa iskasti. Da pn tagang ro da, kasandagan iyan, kasandagan iyan. Imanto na, da baliyo, da baliyo. Dowa, tig iyan. Kasandagan iyan. Manga datar anan. Ka lagid anan a di mbanogn. Imanto sa kala i babaya ko tamok. Allahu Akbar. Kala i babaya ko tamok. Oway. Masakit on anan. Na datar anan. Na giyoto i tig iyan. Aya pn a riyo ba mbatiya sa Qur'an a rk i ina iyan. Aya pn a riyo ba psalimpoko ko kagagawii. Ay pmangnin iyan si ama iyan sa dosa, kada sa dosa. Ipmangni niyan si ina iyan, manga ndadatar anan. Oway, margn aki, manga babay ko, na aya smbag anan na so a tangkdn so Kadnan ka ko masa a da rka pn katarimaa o Allah subhanahu wa ta'ala. Na antonaa i siyo angkaya sakataw a shaykh a so Yazid? Tig iyan a ay kipantag a di akn di kapanginsoy sa ginawa ko. Da a ba aya kipantag. Oway, ino akn di kapanginsoy sa ginawa ko, kapanginsoy a ginawa ko. Iliyo akn ko madakl a taw, katharoon ko kiran so aya maana niyan na katharo a mapiya. Lominiyo so Yazid, di mananalo, "Ya ayyuhan nas, ya ayyuhan nas." Tharoon iyan so madakl a taw. Na kagiya madakl, man go madakl a taw so shaykh a pphananalo, oway, na liniwan iran, na kaimailay iran, na tiyondog iran so aya maana niyan na shaykh a so Yazid, na di miyapoon ko maporo a pangba, na di mananalo. "Ya ayyuhan nas, ya ayyuhan nas, ala tabkuna wa tanuhuna baqi hayatikum." Hay skano ari a madakl a taw, ino niyo di mbaloya so lamba a kaoyagoyag iyo a inggoraok iyo ko Allah? Ino niyo di mbaloya so lamba a omor iyo a ipalad iyo ko Allah na pnggoraok kano? Ay na o, babay ko, ino aya miyatoon rka a di ka di salimpo ka o ko tnatnaw a kagagawii? Na papaladn ka so Allah a pmangni ka sa rila. Manga oripn o Allah, ino ngka di palada so Allah, da kagagawii, da kadaondaw, a ba di papaladn ka o Allah so lima niyan ko taw a pmangni sa rila, kaprilaan iyan. Na ska ini na totorog ka. Sii ko tnatnaw a kagagawii na pliyonda so Kadnan tano ko tampar ko doniya a di niyan di pananalo antawaa rkano i pmangni ko kadodoniya ini a kaya. Ibgay kano. Ino ngka di pmangni a makapas ka sa board? Teacher board. Late. Makapas ka mambo i totorog ka. Ino ngka di pmangni ko Allah a mbawata ka? Pakapmbawata ngka niyan mambo, aya maana di ngka kalilipatan ka so Allah, manga datar anan. Amay ka ba pthaman a da ngka ma-receive ko doniya, na tlo a katarima on o Allah. Tlo a katarima on o Allah. Wah, antonaa nga tlo? Paganay ron, inibgay niyan rka, kaoto so wata ka. Wah. Inibgay niyan rka, tonay. Kaoto a miyakapas ka sa teacher board. Wah, kaoto a miya-millionaire ka, kataya a miya-mayor ka. Giyanan. Amay ka da niyan rka bgan, na iplinding iyan ko mapnggolawla ngka man. Ka di maana, kekras ka, kesakit ka, kepobre ka, kekowa ka di man, da rka nan tomo o Allah, sabap sa adn a pangni ngka na inirnding iyan on anan. Dalil sa tarimaan o Allah so pangni ngka. Na amay bo ba iko ka da ngka nan makowa angkanan a dowa, na aya kakerisibang ka on na amay ka makamatan sa hadapan ko Allah. Romiya ka mdn. Oripn ko, magiraw a Kadnan ko, ino ako ngka taloy. Kaoto so Fortuner a isosorat on a ngaran ka rka ka. Miyakagiraw ka, Kadnan ko, ino nga rakn anan mdn. Giyanan so pangni ngka rakn ko doniya a da ako rka bgan. Ka tomo a sii akn rka mibgay sa alongan a maori. Pagdai ngka. Kadnan ko, taya kiwalay a isosorat on a ngaran akn. Oway. Tharoon o oripn. Kadnan ko, antaa ini kiwalay? Tharoon o Kadnan a, "Hadha baytuka." Giyanan so walay ngka. Antonaa i sabap? Pangni ngka rakn. Da ako rka roo bgan, ka sii akn rka pakipnggonaan sa alongan a maori. Gonai ngka, manga datar anan. Hay, senarya ko mapiya pamamgay. Tomo a kiyada walay akn ko doniya. Tomo a kiyada trak akn ko doniya. Apiya kibay. Oway. Asar ka roo a walay akn on. Oway. Apiya ida tamok akn. Asar ka aya maana niyan na tamok akn roo sa alongan a maori. Datar anan, manga oripn o Allah. Da a isinaya a da a lawan iyan a pinakamapiya ko mapiya. Na Giyanan i inaloy niyan sa giyangkaya. Oriyan oto, manga babay ko, na tharoon iyan, "Ya ibna Adam, minal mawti talib." Ba niyo di katawi a so kawapat, aya tano songowan, aya tano hadap, aya tano singayo. Anda ka so, di sii ko kawapat. Antonaa i dalil? Anda si ama ka a pkhababayaan ka? Anda si ina ka a pkhababayaan ka? Anda si wata ka a niyan kiyapaka-attorney? Oway, pkhababayaan ka. Adn pn a khatoon a karoma i, anda si karoma ngka? Ay na o manga pagari a, wa hum sabiqun wa nahnu lahiquna bi. Ba siran dn miyaonaona na matotondog tano siran. Allah. Allahu Akbar walillahil hamd. Kagaigai, totondog kami ki limoken. Di mangndao sa matampay a di isendeg. Miyapita, miyagabi, di manembag sa pakaisa sa saksi. Kagiya gagawii, mitero. Kagiya alaona, inipalalagoy sa public, ipembalin. Tiyarima o Allah. Di akn ipkhalk ka ulama. Aya pkhalk akn a giya ginawa ko. Tnay ko oriyan rakn. Aya pkhalk akn a giya ginawa ko. Tnay ko oriyan rakn. So manosiya na pkhapitaan na mu'min, na pkhagabinan mambo na kapir. Antawaa ka kiyagabinan na mu'min, na miyapitaan na kapir. Katharo anan o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ba ngka katawi? Dn a katawi. So, alay matas. Ay importante na pipiyapiyaan tano a ginawa. Na kin. Minal mawti taliba. So tig iyan so kapatay na aya tano singayo. Wal qabru baytu. So kobor a tig iyan giyangkoto a sakataw a ulama na aya niyo walay. Aya niyo walay so kobor. Wat turabu firashuhu. Na so tig iyan so lopa na aya niyo dempas. Ay na o. Anda so katri a bebetadan sa poma, walo rangaw a kakapaliyan. Ino ka iran da pakaiga? Piyakaiga ka iran ko lopa. Da a ba ngka tangog, da a ba ngka igaan. Anda so trak a miyakapiyapiya, da ka iran pakada. Iran ka iran sa dowa walo a bentong. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ay na o, rilai tano. Di ta katawan tano i Korean. Giyanan. Oriyan iyan na kagiya makapasad. Manonotol a giyangkoto a sakataw saya. Na aya minisambi na palaya siran dn pnggoraok o Allah. Palaya siran dn pnggoraok o Allah. Sa datar siran dn madangka sa bangkay a tiyarima o Allah subhanahu wa ta'ala. Giyanan, kailangan a so oripn o Allah na masabot iyan aya angkaina litan. Miyakaliyo ako ko ptharoon akn. Sa bnar na da ako makapoon. Aya pipikirn akn na plotoyn akn rkano. Na amay ka pagoyagn tano ko kobor, antonaa i kaolaola? Na giyanan dn so kiniisaan o Muadh bin Jabal ko Rasulullah. Tig iyan a, "Ya Rasulullah, osaya ngka rakn on angkaya katharo o Allah, fata'tuna afwaja." Wah, giyanan so kapagoyag ako ko ana. So kiyangga roo o Nabi, na gomiyoraok, na tig iyan ko Muadh a aya dn a iniisa ka na amrun azim. Miyakalala a btad a giyanan so kapagoyaga o Allah ko manga taw a poon ko kobor, na aya ropaan iran 12 ka grupo di kn khaga o ba ko saya. So mala mako bdn. Assalamu alaikum warahmatullahi taala.